Haia, Nancy yma, ac dwi am ddangos i chi chydig bach o dweitheg i'r gwyneb ar gyfer hunanofal ac yn arbennig ar gyfer symptomau o'r gur pen neu straen tu ôl i'r llygid. Felly os fedrwch chi fynd i le tawel a dilyn be byddai'n ddangos i chi wan, gobeithio wneith hyn helpu i leddfu'r symptomau yna i chi. Gwasgu fyny am 3 a gwllwng, fyny eto a gwllwng, a'r trydydd tro. Pinch bob ochr i'r trwyn a gwllwng. Gwllwng. A gwllwng. Ar y temples, gwasgu mewn. A'r allan. Ac allan. Just i'ch ben, glis fan hyn, gwasgu, gwllwng. A dwi'n gwneud sharp triangle, ddechrau 5 pwynt a draws fan hyn. A mynd yn llai. A dwi'n gweithio tu ôl i'r glust.